Maragsakan, digiti pito pulo kita pito nga franchise owner iti Lawag City gaputi panaki paborumanen iti prangkisa namuan nga dagito ket ada dagiti renewal ada iti dimbalan ti amnesty ken ada iti dati ni pasublat met iti franchise na aprobaran man sa ngunyan na palunsod ket pinirmaan ni Mayor Michael Kion. Payat iti panakay paiman dagito yung franchise Idol Bernard nang tidmet iti encouragement ti Mayor Kion nga masabol iti panagkausar dagito franchise iti napintas nga wagas gapot panagpasada ket nadalos ang amang kumpara kanil dumapan nga klase iti pagsapulan Idol Joan. Bagana nga dumet dagitay reklamo nga abusado nga tricycle driver sengem adulat tamet dagitay honest driver nga natudyo ng isubli ka dagitay mapukpukaw matbating items dagitay pasahero Idol Joan. Pasingit pa iti mayor nga masapol iti indap panayungot dagito nga prangkisa gapot iti panagpasada iti Lawag City kit may bilang nga napintas nga pagtrabahuan Idol Joan. Paset iti pagsarita ni Melchion kiretoy panakipaiman iti prangkisa nga naipabaro manipod iti city government. You heard what I said. You heard that I'm ensuring that people have trabaho here in Lawag. Okay? There's so many jobs now here in Lawag because we care for the people and we care for our Kailyang here. I'm telling you this now. You have much dignidad with trabaho than receiving AX, AKAP, TUPAP, all of this. You understand that? And that's why I want to make sure that people can have amnesty. Okay, life is hard, and we have to ensure that people have work. And that's why are we being made laban when Lawag is so progressivo? Madi. Okay, I'm telling you that. Okay. So we are an additional franchise maybe. There's a lot of franchises there, 222. That's a lot of franchises. Di ba? Kasi maraming honest driver kasi yung mga lost items sa mga kategorya. So, sa mga iba. Well, no, I'm very happy kasi some people make a reklamo about the tricycle drivers. That sometimes they overcharge. Okay? Now, as much as possible, we talk to our tricycle drivers not to do that. Okay? But generally speaking, our tricycle drivers are honest. And that's why we've been able to give a number of awards to people who return. Diba, people left their bags with maraming pera inside the bag. There was even one person who returned the bag. Diba, they had like 120,000. That's very good. Aming nga nakaisubing iti dakkel nga banag pasit man Idol Joan iti talagas kinektan iti pamigdik and commendation ken Lawag money po iti Lawag City Government sa Zagapuna na in paripirit manen in pasingket manen iti city government kretay franchise owner kada driver na masapol iti inda panong sa radio prangkisa iti nadalos na wagas. Damang pala man po ti City Hall Idol Dennis Gabriel Alipio Tatak Aramen. Idol Dennis? Yes, Idol Joan. Wala nang nangigam mga sentimiento met dagiti tricycle drivers na muna ket iti panaglaban. Itatay ti sinumbangir nga kampo ket medyo nabara. Well, naisang Idol Joan. Actually ket adagiti susuportaran met dagiti nga driver ng very silent tapay laeng Idol Joan. Sa left and right nga ro dati ayuda nga pag-aawatan. So, handapi kay iti agbulgar, tingnan na ket sinunto iti kayat mi sunod ibotos mi kun damit kiti in fairness Idol Joan. Ngem ko na ti mayorita tay nga nang kayat dagiti ay ayuda nga maiten no digiti masapol nga pagtrabahuan. Well, na nakita sungor nga adult jobs nga maipaay ti Lawag City, masito iti panagpasada
So nga napipidas nga amang hindi timang namnamakat ay ayuda ko na idol Joan. Gusto mo sadya ayuda ket pansamantala laeng hindi franchise dili pasada ket marangal nga trabaho idol Joan. Kaya ito yung oportunidad ko na, Idol Dennis. Kung ngaro, di ba, pati ti franchise ko ket agrenya pa sa September. So nga, ang ingutik, amam, digiti kano franchise sa tangket, kung naman digiti kwa, at dumaket 350. So today, may isa nga kwa, bunga tricycle, 500,000 ganti bayad na kwan, idol Joan. So nga no, tricycle ken no, mga agdinong pariti kotse, na kaman, nangyas bayad, dati tricycle yung kotse mo na daan no kwa, idol Joan. Ay, sumad lang nga na to ride, Idol Dennis. Well, ma'am, 350 franchise, ay met motorsiklo mga 80-90 plus the sidecar umabot 4,000 di ka mapan nga 500,000 kibayad si may nga tricycle pagpasada nga tricycle itilawag kiti so nga masapol iti panahingot kaputan ng ina ken narigat tiaga veil iti franchise idol Joan. Okay, damang pelang manibot silawag City Hall Idol Dennis Gabriel Alipio Tatak Aramen. IFM News. IFM News. IFM News.